Ini buat kamu yang lagi cari kandang kucing tingkat jumbo yang ada alas dan rodanya, tapi harganya ramah di kantong. Pas banget nih, soalnya kandang kucing ini harganya hemat dan ramah di kantong. Kalau sebelumnya, aku sudah punya kandang kucing jumbo yang tidak ada alasnya. Nah, kalau yang ini kandang kucing jumbo yang ada alas dan rodanya. Karena ada rodanya, kandang ini jadi mudah untuk kita pindah-pindah dan kita geser-geser. Selain modelnya keren, kandang kucing jumbo ini juga kuat dan awet. Soalnya rangkanya terbuat dari besi galvanis yang kokoh dan anti karat. Tapi kalian pasti nggak nyangka kalau ternyata harga kandang kucing jumbo ini terjangkau dan ramah di kantong. Nggak percaya? Coba deh kalian cek di pojok kiri bawah. Kalian dapat harga berapa untuk kandang kucing tingkat jumbo yang ada alas dan rodanya ini?